Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badong, di mo pa'y matinarimaan da ito'y agtad-tad a kusina. Awan materialis ka. Anya nga awan, katnapan ka bimulod kini Kapitan. Di mo mat inusosar. Ay, gaya man niya. Mala, bayam, tatarimaan nagtaw, inton masangap. Di mo pa'y inlan sa day tamatintin nag-atawa. Tarimaan nagto amin na kita, inton masangap. Masangaw, masadut ka laang. Apay ayang aming apurado ka. No kayat mo disikan timang tarimaan. Na, kasano nga'y no alaanan ni Kapitan dagiti binulod mo agamit na. Ay, rumwara man gayam. Tamapanak man manan bumulod ka ni parintay. Tanya man ng tibulodam. Bagas. Tawan pulos bagastan. Pare, good afternoon. Kastamot kan ka pare. Sige, lumabas ka lang dito balay. Ay, sanak lang ang lumabas, pare. Umayak man bumulod. Bumulod ka manan. Nanya, kito kumpare ko na ya. Ananusan na ka diya pabuludan, pare. Kat no di mo pa insubsublay, iragadi a binulod mo. Isojak matartarimaan, di pag masitasan ni Banang. Di mo insubli. Ay, umay kunto isubli, pare. Saan ka diya madanagan? Saan amapukaw dayay? Anya nga, ti umay mo buludan. Bagas ko mati umay ko buludan, pare. Na, makan mati umay mo buludan. Huwag ko ma. Awang aminin pulos bagas may, kinituyang ka. Mabit lang. Inak mangala iti ipabulod ko kan ka Ay, aguray ka buta, pare. Dimpay mo dinamag no mano ti buludan. Mabalinan ti upat aso pa. Anya? Ay, may sakaban kumamit dito, Na- pare. Ay, nagadungay. Ewan ton ati bagas mi. Awan na ya. Nungay kagudwa ka ban, pare. Ada. Upat la abasaw. Wano, upat aso pa. Nagadumad data abulod mo. Di mo tumot la sukatan. Sige, pare. Anayam nga roday, 5 abasaw. Natagpanayon ka pa'y. Wan, pare. Inam abasaw, mabalin siguran. Saanan nga umay gumatgat ang iti bagas dito itirsinak, nakabadong kan marituyang. Talaga saanen, taijay balay ti pagbulbuludan ni Pari Badong. Isumat lagayam Ay, nairwam ngamin kat ni Pari Badong apabpabuludan da. Isong agsubli-subli da itan abumulbulod. Isumat lagayam. Uray martilyo, lansa, kaskadaragadi ni Enteng, buluden dalata. Aging gaita, saan dapay nga insubsublay? Kasta ti ugali da nga gasawa, nalaing da abumulaw, ngam saan damot nga amo ti agisublay. Ay, basol mo't lang ni Enteng. Rinwam na ngamin ida. Nay, Mare, ni Marituyang Na, anya nga tati umay nagatangan. Anya ti umay mo gatangan, Marituyang. Adaya mo't igatang ko. No kasta, umay ka lang makichismes. Saan, Maribanang? Umayak bumulod. Bumulod ka, itilakok. Ay, kasla imutang kamutlaangan ano kasta. Umay ka umutang, Maray. Bumulod. Sa balay, ti utang. Ay na, day tamanen, ti saan nyo apagkinaawatan. Tapno saanan nga umatindog ti saritaan, Marituyang. Damagak ngarot kan ka, noan niya ti umay mo buludaw. Buludak ajay bigaom. Taupak man jay bagas abinulod ni Badong ko kin ni Kapitan. Taay na. Nagadumot ti bato ken itana. Na, insultuan na kami samat, Marituyan. Ay, ada kagayam di Maribanang. Ay, baray. Na, itay pa'y mat nga mom nga dak ditoy. Rumbang gayam nga inyarasaas ko nga imbagakin ni Marikwana kanya. Hala, tapno awadan ti Rire. Inakalaan jay bigao abulbuluda, Marituyang. Tapno agawid kan. Wen, taing kataupan jay bagas abinulod ni Badong mo, nga ado ti ita, ken batuna. Ay, wen Marikwanang ken Maribanang.
Partakam nga raw, tanas kan nga agluto akaw. Ay, disturbo kat ti panagtaep iti bagas. Imbes nga iluto la takuman. Ay kat gumatang kayo ngamin iti aramaten nyo. Saan kayo abumulbulod latan? Ayun, ay matikas to yan. Puron sa bato na ito inluto makaninta. Ay, nasan kan nga agreklamaw. Tanapan ko binulod jay maabutan abigaon ni Marikwanang. Tapno mataepak day tabagas abinulod mo kin ni Kapitan. Ay, nagsakitan tingipin ka ang makangal-ngal-ngal iti bataw. Si Kalaang nga ya. Awan, madi pagbuludan iti bagas na ita, Kapitan. Kabat bato mo yung pabulod na. Kun madimot apagbuludan iti bigaon ni Marikwanang. Abot-abot mo jay bigaon na. Ada pasahiros mo, Chip. Ha? Ayan na. Ito nga kunamlan asino ang magnalakay. Ni tatabadong may. Tatabadaw. Aglukan ka, ha? Ay, sana nga aglugan, kuwaraw. Ngay, inyo tumayo aramidan ngay nga ro diti paradaan may tatabadaw. Umay ko man buludan da ita tricycle mo. Ay, di mo buludin pagpaspasadak. Ti tricycle ani Chip ko arog ti buludin mo kaya na. Ha? Kasano kaya makapasada? No buludin mo dito kakaiso na tricycle ka, tatabadaw. Adalag mapan ko alay, di tabangkag. So, di mo ni paidam. Tagkumpare kami may, kanyangkal mo. Amok dayta. Kaya no ideobing ka pa, ikat may sa ka na itinagaw awerking ka. Kasta ka day. Wain, agsangit ka nga may, no ni angkal mo, ti mga awerking ka. Takasanaw, kit agsangit ka labas itiday, kadilan na kan. Unay mo't daytan. Siyak ni tata badong mau. Nakan-ano saking ka iday. Isala-sala ka pa ya. Tamno saan ka nga agsangit. Igat-gatangan ka pa iday, titrak-trak mau. Ha? Ay, sige nga raw, tatabadaw. Mabalin mo na buludan to'y tricycle ka. Agyaman na kwarog Kaya namumpay. Ha? Kaya no siyak pa ti parasok at titilampin mau. Sige, buludan maun. At to'y titulbak Di kagdanag. Sublik mo ilang nga dagaws. Kasuli na akto pa ya. Ha? Hala, ina ko na. Chip, isubli na nga tadi tricycle ma'am. Isubli na. Kat no nagsingpat gayam ni tatabadaw. Ayun niya. Isugam tin nga awerken ka idibasit ka may. Na anos mo gam day talakay. Ay, saan ka man apumanag na dito isang wanak ta maulaw ako araw. Problemado ak nga raw nanggal. Ay, ti problema mo. Aya! Saan ba't ngayon subli ni tatabadong ti binulod na tricycle ka? Ha! Impabulod mo ti tricycle mo? Kunana mo ta mabiit lang. Angam na di mo't la sumangpatan. Ay, ewan na. Ay, isubli na iya dajay. Saan dun? Ha? Ay, saan na mabalin na? Apay ngay asan na nga isublay? Kino manon nagamit ko ti binulod na. Awampay uray may sa nagsubli. Nas ka nga isubli na dyan tricycle ka, wangkail. Kasla ka laubing. Agtal na ka man. Silpo ti biyag ko dahil dyan tricycle ka. Na Kat no isunti asawak dahil dyan. Yay! Awan samat ni badong mo di tabalayaw, Maray. Awan, Maray, adda na panan na. Isaw, ti ururayak dito itirsinam. Ay kat malaman ano sumangpet. Sumangpet tumala siguro adagaws. Tabinulod na jay tricycle ni Kwarog ang nagluganan na. Day tricycle ni Kwarog, binulod na. Wan, Maray. Apayakas na nakigtot ka. Ang mga numalipatan na nga isublay. Nagpaspasagid kan sa Maray. Napasagidan ka. Paspasagidan na, tadyak pa'y insublay jay bigaaw. Nasayat mo, tanakarik na ka. Apay nasken pa'y ayang nga isublik day jay abigaaw. Nay, apay ka ta saanan ngay. Binulod mo nga rod, di isublay. Isublik pa'y, kat abot-abot ma. Binulod mo. Di mo lang nga rodan isublay, uyawampay. Ay, unay ka ti ugali mo. Isusungrudan tikas diha klase ti bigaw, Maray. Isublim kit din kanya. Tausarak pa'y day dyan. Awan na talaga.
Sanin ngayon subli ni tatabadong ti tricycle ka. Kunak tumo nga mingking ka. Di mo ko mapinapabuludan ay. Awanin jay silpo ti biyag ka. Aglalati kan karag-karag ng silpo mo gam tibiyag mo, Chip. Ah, ha? Chip, Ah, ni tataba daw. Oh, abay ngay, magmagnamat tayo. Ayan nga ti tricycle ka. Saan mo nabirukan pa di tricycle mo, kwaraw? Abay asan ngay, kukuwak day jay, binulod mo lang. Imbati ka, no di tingay, di kalsada. Ha? Nagbuntog, mate. Abay ngay, inyawid mo kumamutlatan na. Yung kalahin na ni Jay, no kaya't mo pa ya. Ay, sakla ko may pabulodan. kunak tumo kang ka, Chip. Saan anasaya ta pabuludan ni tataba daw? Awanin jay silpo ti biyag ka. Nagtana ka, Chip. Makita na kadagiti chicks alumabas nga grungrungaab. Ah, Nakakahiya. Kasano apabuludan da ka, no kasta ka mag... Nay, kaya nagbuntog mo nga ron, di tricycle ni kwaraw. No ngay alaan ti sa balay, di tricycle na iyan ang ibatya. Ay, katalayan dala nga. Diyak mo't kukwa. Ay sos, awan lat di ka aramidon si kabadong. Ala, no awan taramidam in ka isublen dagiti binulod mo agamit kin ni kapitan. Anya man na binulog ko. Nalipata maun dagiti binulod mo a martilyaw, lansa, ken ragaday. Ay, umay nalaay, no kasapulan na. Ay unay mo data pa nagrarason maun. Masadutak man lang nga, mangisob-sobli ka na kita. Ay, banang dungaw. Ada tilot-lutom asidaan tayaw kada kwarag. Ay, jak kayat tagluto. Ah, apay ngay? Anong problema? Apay anak kami suka kasta? Jay ibagbagak alababo at tarimaanem. Aging gaita, di mo mat inas asikaso. Na, isuday tati panggurguraam kanyak dungo. Ingka tarimaanan, tadyak makaluto. Ah, ay sus, ay delikado no di ka makalutaw. Mabibisinan ako. Hindi pa'y lang nga ibagbagakan ka. Ay, tarimaan akong dungaw. Inaklaalaan na giti materialis ka. Uno usarag. Kas kumatlansa, martilyo, ken ragade. Ha! Oh, Kat no impabulod mo amin kan ni parim abadong. ah. Ay, wun kaya man niya. Impabulod ko kayam. Insublinan uno saan. Ay, kabaw kan atalaga. Ha? Awan pa'y insubsubli na kadagiti binulod na. Ay, naglukon da jay. Eh, nagalistaw a pinabuludak. Di na pa'y gayam insubli. Yes. Ingka alaanan, tatarimaanem ti lababo. No, kayat mo amangan ka inton madamdama. Darigati mabisinan. Isu ama padakon. Anya dagi diya binulog ko king ka, paray. Nata nakalipat kan. Sa gaysak nga ibagakin ka ah. Mala, paray, tagdengdeng nga. Lansa. Sa nga pulo alansa di binulod mau. Anya pa, Martilyo ken ragade. Kababay magking ka, no diyak isubli, paray. Ay, mabitlaan, tayo nakalain. Mabitlaan, paray. Na, isublinan. Ay, paray. Ha? Binulod magayam di kumparik at taga ijay kabang-ibang a barangay. Malagip ko, paray. Aja, nagadayon day ta. Kapay nga yung pabulod mo, kat saan mo ako kwa? Binulod na nga raw. Isuan no kayat mo amaala. Mapan ka ijay. Anya kamutin pare? Tasak pa'y timapan mangala? Ay, kadwa na. Kit ijay laang, mate. Ay, agbababawi ka nang ipabulod ka. Eh, di mo asit ganyan, time. Abayang kay. Eh, napudot ti ulo na. Eh, jak ngamin natarimaan di lababong ay patpatarimaan na. Ay katarimaanan tan ah. Jak mo't lang makapasada tawan di tricycle ka. Kasano atarimaan ng takot awan usaran? Ha? Ah, amo kaon. Saan ngayon subli ni tata ba daw? Na, kasano nga amom? Amo ka, tajay tricycle ka, kat di namot langin sublay. Ay, saan natan nga ilutuan niya antim iti kanenta no di ta matarimaan di lababaw. Ikarigata mong ti gumatang iti baro agamit mawang kail. Kaya di karigata mga ron ti gumatang iti baro at tricycle maw. Ay, saan na?
Ikarigatak ama panalaan jay tricycle ka, nga imbati ni tata badong jay tengah ti kalsada. Ha? Kat pulo sa jakon pabuludan pa'y day jay atahaaw. Nasaya at mat, Maray, numadaman at tartarimaan ni Kapitan tila babuyaw. Makaungetak nga rod. Tanagbayag nga ibagbagakan ko nang di na inkaskaso. Aya, Wen, marikwanang. Kat jay impabulod na kan ni pari badong agamit na. Impabulod mat ni badong iti sabale. ay anyan. Kahit insubli ni Marituyang jay binulod na abigaom. Insubli na, ngamay na Maray. Mas dimakkalmat kan imado dagiti abot na. Anya, ay di naman lainan na danmat. Awanin jakon mausar. Ay talaga asaanan Kan saan mo ten makabulod kanyak ni Marituyang iti uray anyapay akayat na abuludan. Wen di namot ngamin amuti agisuble iti buludan na. Ay, inayadan mo timangan Ano mo ti inluto ni Antim Akanenta? Ay, maragsakan kami ni Antay. Tati narimaan tati lababaw. Paritay! Ambong nga da ka dito balayaw, amang mangan. Yay. Apay aya! Umayak ko mabumulot iti palanggana. Paglabaan ka nun ituyang ko, paray. Hindi mo papabuludan ng kail. Di na mo agi sublay. Di da ka kayat apabuludan paray. Awan babain mo. Di mo amuti agisuble. Heh! Kanya, ay agawid ang arudon, paray. Wen! Nasasayat pay. Tasaan da ka apabuludan. Anya nga'y, pinabuludan na ka ni Kapitan. Saan nga raw? Imbaga na pa'y ngawang kano ti babaing ka. Uray ni Marikwanang, di nakmet pinabuludan. Diyak kano amot agisublay. Ay, awanin to yan. Saan datan na kaya't napabuludan dagiti kaaruba. Kan gagayam ta. Si kanto mga main. Apay apabasulon na ngay. Sika! Agyaman nak iti merienda nga inyag maumaray. Ay wen meriendaan nyo ka ni pari badong. Naimas dayta a potato salad. Siyakla ang timangan iti da ito'y maray. Ngamain awan ni badungkaw. Rimwar manon. Alang nga rod, ingkayalis iti malukong dayta merienda. Taala agmatla ang ti malukong anangikak. Wan maray. Yan! Kaya dahi ta nakamalukaw. Merienda ngam siyakla ang timangan. Nay, apay ngay. Nabanugak ang nagdalos dito'y balay. Ngam sika, napan ka manin nagbulakbawl. Nya. Maribana ang urayin nakbeet. Tayalis ko iti malukong to'y potato salad. Sige, maray. Papanamanan, kanayon kalarumwar. Kit oray si kamay, kanayong kamot arumrumuan. Di kamot parparitan arumuan. No rumwarak man, mapanak makitang tangdan. Ngam si kangay, day talag balbalog tar aramidam. Ay kat ing kamot agbalog ano kayat mau. Basta di nakparitan arumuan. Sa anak akasken ka, akurang ti panagpampanunot na, tapno mapanak agbalog. Kas kala na dadaay la plaka. Ulit-ulitam ti bagbagam akurang ti panunod ka. Gaputa day tatipudnaw. Ay inak madlangan. Tapno mapanawak ti makarengreng a sirina. Wenno kuwaw. Kwaw tarupap! Hindi ka din makidaya paray. Ewan paray. Kakaiso na nga damanin darayan ta apabunyag. Kanayon kumakastoy paray. Adda kanayon na pakipanganan ta alibre. Ay madi ano ka na yawn. Ang mga numahay blood ta iti kapapangan iti karne. Anya kita mahay bladen ngay. Awan pa iti pulimi ti high blood paray. Aha! Uraiwan puliyaw. No sikat ti mangirugi ngay. Ay, saan ko magay palubos paray. At damot ti arak a pangugas no bilang. No ugasan ka no iti arak. Awan ti high blood paray. Eh, sa ula ang dagiti nalaing nga uminom na ita paray. Ti sobra akarni kan arak at masa-masa kalusugan. Ay, pwera ka paray. Na, Adayo kanyak ti sakit. Ibaltog kunto pa'y day ta sakit no masidag kanyak. Yay! Sa ako ikiraw. Ape akas la masurun ka, Maray.
Si Mang Petak anapan nakitangdan. Awan pa'y ni badong ka. Napanan na nga ta. Dasaumat ni Maribanang anapanda ka no nakidaya. Ay, nukit adda dayaan amadamag na. Adda ni badong. Maangot na aming ti ayan ti dayaan. Saan siguro unay amang mga ni balayaw. Kanayon amabsog iti papanan na nga main maray. Apay asaan ako ng maray. Kano naglaing latamot amangan. Ay unay kat gaya man ni badong maw. Ay, masuro na nga raw maray. Uray ano sumangpet kat adamat isang pet na aparaken ka. Anya ngay kumatisang po na. Diyay nadulpot alupot na nang rona no nabartag. Naggapuan nyo manan nga kumpare. Sapsapulan ni Marituyang ni badong na. Ay, saan na maaawatan mo ti ugali ni Marituyang? Apay nga ibagam asaan amawatan. No adda ije balay da ni Pari Badong. Ngawan na. Ngamno awan. Sapulan na. Ay, Di na kat sapulan, kat kabalay na. ay di na ko mga rodmet bratatatan ano kas di nga da ije balay da. Kasano kat nagsadot kanu ngamen. Ington mangan, agsapul iti naimas asidaan na. Asinumat ngay ti saan amarurod. Day tangarod ti madi. Sadot arawat. Ay, no siyakmat ani Marituyang, kat sigurado amasurunak mat. Kapitan, bagbagaan man ni badong. Ta saan laaday di agbalbalog ti aramiden na. Ay, bay amaray. No adda pangawisan na kanyak. Ibagak taw. Wala, tauray tulungan na kumamot ije bangkag may. Ay, apay di nakatultulungan? Ay na, kanayon arumwar, kapitan. Ha? Jak man amaw, no anya launay ti papanan na. Ay naglukon day ta apare ba daw? Jak amo akas tagayam, ti ginagawa niya. Nabayagan na kasta ter aramiden na, kapitan. Kay kayat ko pa yun nga oray saanin asumangpag. Wala ngam intunsan asumangpat. Nagdadanag ka ng kastaunay. Ay katsiyempre kabalay ko mga raw. Awan ti aramatek, nukas pangarigan tadda mapasamak ken kwa na. Ay nabayag gaya man asaan atultulungan ni Pari Badong ni Marituyang iti taltalaon. Kat talaga mat, iso amasuron ni Marituyang kan ni Pari Badong. Sala sumangpet, inton nadulpet tilupot na. Kuna ni Marituyang amadanagan ka naw. Taawan ti aramaten na, noon yaman ti mapasamak ka ni Pari Badong. Kaya't naasawan, ti aramaten na ti pakadanagan na. Wen? Saan kat ati mapasamak no kas pangarigan kan ni Pari Badong? Jak maawatan dagi dyan nga agasawa. Awan sakit ti pamatagda iti tunggal mesa. Ay kasano nga ipatag ni Marituyang kat kasjay met. Di namet ngamin ammo at tulungan. Isukit din a babae ti mangbiag iti asawa na. Ay lukon tumot ngamin ni Pari Badong. Ay, nagbalin aparikot ti asawa na. Yawatan nakman iti danom tuyang. Baka inumak launay. Namagaan ti karabukom ka. Imbag man ta nasurutan pa'y tidalan mo ang naghaway. Apay kumaasahan ko ang masurutan ngay. Sa anak mo tabulag. Ay, makain inumakon yung nay. Awan mo latay danumay. Apay, adda sinak daw nga inuman. Anya? Ay nagalasay. Makainom ti tao nga mawan danom. Makain-inom gayam ti sana sumaksak daw. Mabisinak pa ito yan. Mabisin ayat ti saan nga agtrabaho. Ingka manen iti balay ti agpadaya, ta ijay kan amangan. Awan padaya diti balay. Ay nagalas ka ti panagsasaw mo na ya. Kay tiramid mo, nasaya at aya. Sumangpet ka lang, nunadulpetan talupot mo. Ayan nga rod dagiti nalaban alupot tangay. Tagsukatak man. Manungal daw ang napanak na kipurdiya, kan napanak ijay bangkag. Jak nasangaw tinaglaba. Ayan nga rod dagiti lupot ko anamurang. Ingkabil ko amin iti sakaw,
At da ijay likod ti balay, naangot nga main, iso ngayong kabil ko ijay. Ne, inanay mo tindag iti badok nito yung likod ti balay. Imbag ata kayat pa'y ti anay, dagiti na dulpot aluport mo. Ayawanay, rutay-rutay tamot tayo. Ay kat anusam iso at ipagbadom. Ayun na yan, kaslakit agpalpalaman. Imbag pa'y di agpalpalama tada pa'y pakairanudan kan kwa na, adasapol na. Ngam si kangay, day talamapan makipunpun siyon tar aramidam. Ayawanin na talaga. Madandag iti badok ng kabel mo iti likod ti balay. Numadain, inkapuuran nun Tanay, an-anayin nun. Ay nagalasin ti aramid mo abakbagitan. Nawad trabaho, iso linaba ko ma. Ang adamot inobra. Sika ti awan obra na, iso asika ti mangilaba. Ay, Nay, apay akas tati itsurang paray. Kas kala napukawan iti mano abaka ken kaw. kasuron ko nito yang pare. Apay akasuron mo ti asawang paray. Agasam tayong karga na iti sako dagiti mureng ka. Na, Impan na iti likod ti balay. inkalay na. Awan mo ti makitak aparikot dita paray. Idinapan ko kinita. Inanay mo tin pare. Na, Sana mabalinan nga arwatan pa. kinanti anay ti badong. Ay di nakatawaan ta masursuro na pare. Saan asikatikat katawak pare? Dagiti anay-anangan iti lupot mo. Ay salbag gamin da di ato yan. Kastoy na paray. Naibos siguro ati anos ni tuyang mo. Kanayon ngamin mabanog. Dinto tasika. Kanayon ka mabsog. Ay di na kumamoy ingkabil iti likod ti balay at ilupot ko pare. Di na ngamin amaw nga arakan ti anay gayam para. Makakatawa ak itimbagan ni Uncle Mo. Anya ka ditimbaganan, tay. Gapo itirurod ni Marituyang kadagiti mureng ni Pari Badong. Inkarga na iti sako, kat impan na iti likod ti balayda. Laban na siguro ano masangon, antay. Idinapan kanu kinita ni Pari Badong. Saanin ang mabalin, ta inaanay meten. Anya? Inanay tibado ni Tata Badaw. Wen kano, iso ang masuron ni Pari Badong. Jakmet mapabasol ni Nana Tuyang. Takanayon mat ama kumikaw. Ay, nalaukan iti pungtot, tikas jay nga inaramid ni Marituyang. Ay, talaga ang napunwanan. Naglupyasan ti salaw pa kunada, antay. Maray, gumatangak man iti agas para gurigaw. Agurigor ka din ni Badong Mau, Maray. Saan maray? Siyak ti agurigaw. Ha, sika? Apay asika pay ti umay gumatang. Apay asaan ani Badong Mau. Kasano nga ibaon ko kat awan mat ijay balay maray. Kat napanan na ngay. Amo pa yan, sumangpot to inton makalagay. Mabitlaang tayalaan ka iti agas. Tapno makapagtumarkan, Maray. Ay, atakamot dito'y birthday partay, pare bataw. Naranaak ni bakit mo iti istor ni kagawad ko anang. Gimatang iti agas, tagurigur ka now. Nakagatang bagayam iti agas na. Maimbagan to day jayain. Di ka ka di agawad. Anya kay taramidag iti balay. Awan tag birthday iti balay. Ay nakasimot ni bakit mo. Di nakapayla insublay kini inang mo. Ha? Kasanungay no awanan ni inang ka. Di pagtalawon na ka. Nusak, jakpagan ano ti asawa, di naksaranayin itirigat ka. Maaramid mo day tayo ti asawam. Saan ko maaramid tadinak baybayan. Dungdungwan nak. Ngam nukaskan ka ti ugali ti asawak. Ay, pagtalawa ka. Daka may dito silay. Apay maditi mariirik na maya. Tinakasasaaw tamaditirik na. Kayat ko ti maturaw. Kunada gimatang ka kanu iti agas mo. Apay di ka pa naimbagan na ya. Kasano ang maimbaga na kat katumtumar ka. Kunak adin ak kasasaaw tamaturo ka.
Mala, maturog ka nga raw. Maturog ang may, dito'y sopa. Sana nakatarang ka, dayda. Umunag kalatan, no asino ka man. Ay, Ape. paribadong, imbayak, tanadamag kung aggurigor kano ni Marituyang. Ay, kunak ano, awan ka pa'y. Aday jay silid maray. Nakaturog siguron. Ala nga rod ti dinengdeng. Ay, sigurado asaan ang makaluto ni Marituyang. Iso nang yegak iti kastoy. Ay, agyaman ak unay maray. Apay ngay, maulaw kan kasla agpipikal matante kagudwati bagay. Matitay tuyan na. Awagak man di tuyang. Tuyang! Tuyang! Apay ayat, kat malamlaminak. Matiti marikinig na kaon. Tuyang! Maulawak! Alam siguro day ti kapupuyat mo. Kan kaiinom mo iti arak. Kan kapupulutan mo iti karday. Yak pagat ti batay tuyang. Ipandak ko ba iti ospital? Diyak ka ba ulan ti magna. Nagsakitak gapo iti panawg. Agam si ka, agsakit ka gapo iti inom kan balog. Anya nga takay daytoy. Ay na, ang mga nuhay blood na itan. Adda ka di kwarta, apagpagas mau. Ay, awan tuyang. Ay, pangasim Tayo ka mangiremedyaw iti karoba. Tayo tayo di ospital. Numapanak umutang, awan ti pagbayad ko. Ay, de tanto mga minagbalbalog ter aramidam. Ay, saan ang tuyang ko? Sana agbalbaliw akahon. Saan ako na mapanagbalawg? Saan ang tuyang ko? Ipanak iti ospital. Kaya't ko pa iti agbihag. Naghugi amin iti may salaing ikas labasit problema iti balay dabadong ken Marituyang. Agtuddudo ti kusina, niyam saan pa'y imatarimaan ni badong gaputaawan kano ti materyales. Kinuna ni Marituyang umay koma iso na mangbulod ken Kapitan Enteng, niyam ni badong, kaslaawan ti ururay, insaldeng namanan ti aramid ken nagpanunat iti sa bali. Dito'y pailaeng, marit na tayan ti kasasaada, ni Marituyang ti adda nag iti balay, makan ken gastos, ni badong ket kanayan ay mangibaga, enton bigat, weno, saan ka adda na. Niyam no ti enton bigat ket adbalin ikanayan arason, dumakel ti baset problema. Napandarod ni badong ken Kapitan Enteng tapno mambulad iti bagas. Niyam saan nalaka ti panatidaw na, taad dapay dagiti sigod ibinulod na isaan pay na naisubli, martilyo, lansa ken dumapay igamit. Nakita na ni Kapitan ti ugali ni Bado, nalaeng mambulod, niyam kasla malipatan ti dalan na agsubli. Uray kasta, gapo iti panakipagriknaken kinaimbag ni Kapitan, impabuladan na pailaeng iti baset bagas. Imbes na agyaman ken aganad, kasla saan pay enapnet ni Badong ken kayat na pay ti adado. Kasla saan na maawatan dati tunggal dakulap bagas ket bumati banog ti sa bali. Nakakatawa ti panakisa o da iti umuna, nem no panunutin, napait, tanong masana ti tao mamala iti saan ikukuana, mapukaw ti respeto dagiti karubaken ti pamilya. Idi nagsubli ni Bado, ni Marituyang metti na panangala iti bagas binulod da. Niyam imbes na napudno panagyaman, ada pereribok ken panagsusapya. Ti bagas naisubli ket ada kano bato, ket agsupadi dagiti ibagbagada no sa sino ti adbason. Nabarit ni Kapitan, napudot ti ulaw ni Marituyang, ket adliklik ni Badong iti responsibilidad. Iti may sa ibalay ikurang ti makan, uray baset et bato iti bagas mabalinda iso ti maghugi iti dakel arili. Niyam ti pudno ibato, saan na adalaeng iti bagas, ada iti pusoda, ti kinatamsit, ti panagpambar, ken ti saan ipanalawat iti bido. Saan pa'y nagpatingga dita? Ada met ni Quarog nanipabulod iti tricycle na ken Bado. Kunana ni Badong saglit laeng, kasla gaganggay isaw ti tao isaan na amo ti patag ti oras ken gamit ti sabali. Diyem ay di nagsubli ti daw, awan ni Bado, awan met ti tricycle. Lagdanad ni Quarog, ta dayta tricycle ti pagbega na, dayta ti papasada ken pamala iti makan ti pamilya na. Ket idi nasarakan, nabatila ang ititang nga ti dalan, awan gas, awan pa nakaasikaso, kasla basura di saan napated.
Ay, kakabsat, dito'y talaga ti mapabaro itirik na. Tamabalin niya para ken bado, damit laeng ti dayta, nem para ken kwaro, dayta ti inapoy iti lamisaan, ti tuition dagiti anak, ti agas no adda agsakit. Ti mangbulag ket awaten na met ti talek ti makinbagi, no baybayana ti banad, talek ti pudno e nadadael. Nagrigat pa'y ti kasasaad ay di kinapudno ni Kapitan Enteng aka sa pula na dagiti martilyo ken lansa tapno matarimaan ti agtudtudo et kusina. Niyam dagiti gamit pinabulod na ken bado, empabulod met ni badong iti sa bali itao iti sa bali ibarangay. Isumaawan ti maisubli. Kasla nakakatawa na denjen, niyam no mabasa ti kusinam, saanen ay nakakatawa. Nakita na nga rod ni badong amay sa may sai maisera ti ruangan dagiti karuba. Awanan ti kayat mangipabulad ken kuana, uray palanggana laeng bueno baset igami. Ket ni Marituyang, imbes na mangawat te resulta dayta ti ugalida, nang rugi pay na mangpabasol iti sa bali. Apay saan da kami ipabuludan kunana. Niyam ti sumbat ket nalawag, gaputa no ada binulod, nombeng a isobli, no ada talek, nombeng a salimetmetan. Niyam daytoy ket saan laeng maipapan iti bagas, martilyo, lansa wenno tricycle. Tinakarkaro lisaan nga na isubli ni badong ket titan na kentalek ni Marituyang. Gapu iti kanayon ipanagramuar na, panagin inom ken panakikadwa kadagiti gagayem, nabati ni Marituyang ibukbukod imangdalos, agluto ken addanag iti balay. Addaal daw isumangpet ni badong nabusog manipod iti libre panganan, kabayatan ay mabanog ken mabisin ti asawa na. Adda rabi idi saan amo ni Marituyang no sa dino ti papanana. Adi, Damajena, agkatawalaeng ni Bado, weno agpungtot kasla isupay ti adarason. Ay, napait dayta. Tati asawa saan ko maipagbalinan imbantay ti balay bayat nga ti may sakit agbiad di kaslaawan obligasyon na. May nga aldaw, kalpasan ti napaot ay panaguray ken panagdanag, imuli ni Badong aam may arak ken, kaslaawan met ti pakasitnan na. Ni Marituyang ket nakadaldalos iti balay, naglaba ken nagurnaw kadagiti narugit ibado. Gapu iti pungtot ken panakabanog, inkabil na dagiti bado iti sako ken impana iti likod ti balay. Ay di sinapo ni Bado, nadiridamanen. Ni Badong ket nagsao iti nasakit, ni Marituyang met ket bimales iti amin inaipon isakit iti pusona. Dagiti basit esao nagbalin ikaslakot siyo. Tiriri may papan iti Bado nagbalin eriri maipapan iti panaginom, panagbulod, panagbaybaya, kwarta ken panangipated. Ket dito'y tayo makita nga ano dagiti problema ket saan ipagsasaritaan iti kinaurnos, ag titiponda, agtong palda, ket iti may sa ika nito bumtapda amin. Kalpasan tiriri, naritna ni Marituyang aagkarkaro tilam et naken agurigor ti bagina. Nagsakit ti ulo na, nagkapsot, ket kasla saanen ay makatapder. Ididimting dagiti karuba, nakitada nga saan dayta igaganggay ibano. Mabalin ay nangato ti presyon nagapu iti stress, panagkurang ti turog ken panakaubos ti pigsa. Idi nakita ni Badong ti asawa na nagdardaras ti enjes ken agpaspas nag iti katre, idi laen kasla na bangon ti pananot na. Ti lalaki ikanayon natangsit ken mangibaga nga, awan sakit na umasidag kanya, nagbuteng. Saanan napateg ti arak ken barkada. Tila makita na ket ti babae nadibtor iti amin nga aramid na, ket itan mabalin mapukaw na. Kinid daw ni Marituyang ipan iso na iti ospital, nem awan ti kwartada. Dayta ti masakit kinapudno. Ado ti nagastos ni Badong iti arak ken panagkrumwar, nem di kasapulan ti agas, awan ti merwar na. Nagsarita ni Marituyang iti nakapsot entemek, no adda mapasama kanyak, sinonto ti mangaywan iti balay. Sinonto ti manglagip ken ka? Ket ni Bado, na idiket na laing imang pambar, saanan nakasumbat. Nagsanit iso na. Imasideg, inigema ti imati asawa na, ket kinunana nga saanen mapan agbalbalog, saanen aginom kaslaawan bigat, ken pugyana ibaliwan ti biad na. Kakabsat, daytoy ti kanito kasla kayat tayo met magsanit. Tano dad duma, ti tao ket agriin laeng no ti ay eten na ket asedigen mapukaw. Niyem apay masapulpay na umabot iti kastasakbay imaawatan ti pateg ti pamilya. Gapu iti tulong da Kapitan Enteng ken dagiti karuba, naipan ni Marituyang maipakonsulta ken na itedan iti agas. Saan ni Dagos naimbagan amin, niyem adanam nama. Ni Badong ket ng hugi nagsubli kadagiti binulod na, bueno nagsapul iti paraan tapno sukatan dagiti napuko ken nadadael.
Napan ken kwarog, nagpakawan ken ng ted iti paragas. Tinulungan na met ni Kapitan Enteng imang tarimaan iti kusina. Nagsublimet kadagiti karuba di saan emang kiddaw, no diket manibaga, basola. Saan ko ipinateg ti talekyo? Saan inalakati panagbaliw, ti talek e nadadael masapul ti daw, aramid ken kinapudno. Ket ni Marituyang, bayat nga agpapigsa, saan met dagus e nalipatan ti amin. Adda pa'y buteng na nga agsubli ni Badong iti daan na ugali, ken adda pa'y sakit iti pusona. Niyam nakita na ti baset e panagbaliw, ni Badong ti addalos iti kusina, ni Badong ti mangluto no mabanog isuna, ni Badong ti umuli e nasapa ken mangibaga no sa dino ti papanana. Dagitoy ket baset e banad, niyam para iti asawa di nabayajen eg nabaybayan, dagitoy ti umunat silaw kalpasan ti napaot arabi. Iti kamaudianan, daytoy na istorya ket mangisuro kada tayo iti nalakandem na pategi kinapudno, no mangbulod tayo, saan laeng igamit ti awaten tayo, no diket talet, no ada asawa tayo, saan laeng ibalay ti pagsasawaan, no diket bayad, banog ken ritna ti may saken maysa. Saan tayo kumanga urayan ti ospital, ti panagsanit weno ti asideg ti panakapuko sakbay imaawatan tayo ti pateg ti tao maada iti abay tayo. Tatibadas mabalin igatanjen manen, ti martilyo mabalin e sukatan, ti tricycle mabalin e matarimaan, niyam ti puso ay nabayajen ay nasaptan, saan ay nalakai maornos. Isungano ada pa'y gondaway, agsubli tayo, saan laeng kadagiti banad ibinulod tayo, no diket iti kinaembag, responsibilidad ken ayat ay nabayajen tayo e napukaw.